Prezidente Repúblika fó pose ba Embaixadór foun Timor-Leste ba Portugal, Manuel António Araújo Serrano, hodi troka Embaixadora Isabel Amaral Guterres. Kinta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Manuel António Araújo Serrano, hodi asume knaar hanesan Embaixadór Timor-Leste ba Repúblika Portugés, hodi troka Embaixadora Isabel Amaral Guterres, ne'ebé mandatu remata ona. Nomeasaun ba Embaixadór Manuel António Araújo Serrano atu reafirma kompromisu Timor-Leste nian, hodi hametin relasaun sira ne'ebé iha nivel bilaterál no iha komunidade país sira lian portugés nian, no esperiénsia diplomátika ne'ebé kle'an, embaixadór ne'e sei kontribui signifikativamente ba aprofundamentu relasaun bilaterál entre Timor-Leste no Portugal. Señór Embaixadór foun sei ohin tomada de pose, nia sei bá hatutan fali saida maka ita-nia embaixadór atuál hala'o iha Portugal. I nune'e mós, señór embaixadór foun, de serteza ke nia sei iha planu foun karik, nu'udar embaixadór estraordináriu plenipotensiáriu Timor nian ba Portugal. I nia sei bá hala'o iha ne'ebá, hodi reprezenta Timor-Leste iha ita-nia nasaun Portugal. Ita bele hatene katak Portugal ba Timor ne'e país ida espesiál tebetebes ba ita, tanba durante rezisténsia Portugal hanesan sempre nunka husik ita, nia sempre aprezenta nia an hanesan poténsia administrante ne'ebé maka kaer metin nafatin ita-nia kauza ba ukun rasik an. I nune'e Portugal nia estatutu ba Timor-Leste hanesan espesiál tebetebes. I nune'e señór Manuel Serrano eskolla ida husi ita-nia governu, husi prezidénsia, para atu bá hala'o knaar iha ne'ebá. I ita hotu fiar katak ita-nia maun, alin, Embaixadór Manuel Serrano, sei bá halo ninia knaar tuir buat hotu mak povu Timor hein, povu Timor hakarak. Embaixadór Manuel António Araújo Serrano hateten, durante hala'o misaun iha Portugal, sei fó kontinuidade ba servisu sira ne'ebé hala'o ona husi embaixadora sesante, liuhusi kapasitasaun ba rekursu umanu, no mós servisu konsulares ne'ebé tau matan ba timoroan sira. I ha'u hanoin hanesan embaixadór foun, bá fó de'it kontinuidade ba servisu sira ne'ebé mak iha ona, i haree mós ba programas estratéjikus de kooperasaun ne'ebé mak estabelese ou ne'ebé mak iha entre país rua ne'e. I ho nune'e, ita bele hametin liután ita-nia relasaun diplomátika, haburas kooperasaun iha área sira ne'ebé mak iha, tuir orientasaun governu nian i tuir programas estratéjikus ne'ebé mak define ona entre 2024 to'o 2028. Programas ke eziste, ke embaixada durante halo, fó kontinuidade, por ezemplu, ba iha kapasitasaun, dezenvolvimentu umanu i ba iha setór sira relevantes, i mós tau atensaun ba asuntus konsulares ne'ebé mak liga ho sidadaun timorense sira iha diáspora. Ida-ne'e ha'u hanoin misaun importante ke embaixada presiza haree. Embaixadór Manuel António Araújo Serrano, nu'udar distintu diplomata ho ninia karreira, inklui knaar signifikativu sira iha fundasaun no mós iha governu, tinan 2002 to'o tinan 2006 asume knaar Prezidente Fundasaun Xanana Gusmão. Husi tinan 2006 to'o tinan 2008 asume knaar Xefe Gabinete ba Ministru Seniór no Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, iha tinan hanesan asume mós Diretór ba Komisaun Amizade no Verdade entre Timor-Leste no Indonézia, no nu'udar Kónsul Jerál Timor-Leste nian iha Denpasar, Bali. No iha tinan 2009 to'o tinan 2016, asume ninia kargu diplomátiku aas liu maka nu'udar Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba Repúblika Indonézia, no hafoin mandatu remata, nu'udar Diretór Jerál CNI iha Gabinete Primeiru-Ministru husi tinan 2017 to'o tinan 2021. No ikus asume hanesan nu'udar Konselleiru ba Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Asuntu Ekonómiku nian husi tinan 2023 to'o ohin loron. Agostinho da Costa, GMN.